Добър ден! Поздрави с Пекинга! Аз съм Мия. Ove godine se obeležava 30. godišnjica kineskog svemirskog programa sa ljudskom posadom. Hajde da se zajedno upoznamo sa kineskom svemirskom stanicom Tiangong. Kako izgleda kineska svemirska stanica Tiangong? Svemirska stanica Tiangong se sastoji od jednog osnovnog modula i dva eksperimentalna modula. Dva eksperimentalna modula se nalaze na dve strane osnovnog modula kao slovo T. Svemirska stanica radi u orbiti visine 340 do 450 km. Dizajnerski vek trajanja svemirske stanice iznosi 10 godina. Ukupni prostor stanovanja u svemirskoj stanici iznosi 110 kvadratnih metara. 3 takonauta mogu da dugoročno žive, a 6 takonauta može da zajedno radi u stanici. Trojica takonauta iz svemirskog broda Shenzhou 15 ušla su u svemirsku stanicu 29. novembra i sastala se sa još troje kolega. Ovo je istorijsko okupljanje takonauta. Šta se radi sa otpadom u kineskoj svemirskoj stanici? Nesmotreno bacanje otpada je veoma opasno u svemiru. Svemirski otpad se mora pažljivo klasifikovati i reciklirati. Ako se baci u svemir, otpad će velikom brzinom kružiti oko Zemlje i vjerovatno će se sudariti sa svemirskom stanicom. Posljedice su nezamislive. U kineskoj svemirskoj stanici otpad se klasifikuje prema nivou opasnosti. Obični otpad poput maramica i plastične ambalaže se baca u specijalnu vreću. Onda se usisava i čuva, a vreću za kuhinjski otpad i za izmet se dodaje aditiv. Osim toga, takonaut treba da mašinom prikupi ostatka hrana i kapi voda koji plutaju po svemirskoj stanici. Udisanje ovih ostataka štedi delu takonauta i radu mašina. Otpad će biti uništen vatrom nakon što uđe u atmosferski sloj teretnom ledelicom Tianzhou kako bi se izbjeglo zagađenje u svemiru. Kineska svemirska stanica će podnijeti prijedlog o upravljanju svemirskim okruženjem i poboljšati nadzor kako bi dala veći doprinos zaštiti svemirskog okruženja. Ja sam Mija. Vidimo se!